بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба вежарий, бусулба вежарий массарна. Вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хьадис хьахош, оцу хьадисаца тӀаккха вайна хала а йоцуш, тӀаккха Далла гергахьа, Дала дуккха а мел луш, дуккха а диканаш деш йолу цхьацца Ӏамал хьахош ду вай. Тховса вай хьахор йолуш йолу Ӏамал хӀун Ӏамал ю аьлча, Абу ХӀурайрата дийцина долуш долу хьадис ду иза, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله». Делан Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, милла велахь а, шен хӀусамехь ламаз эцна, цул тӀаьхьа Дала шена тӀедиллина долуш долу фарз ламаз дан маьждиге ваханарг милла велахь, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан оцу маьждиге вахар, шен хӀусамехь ламаз эцна, цуьнан маьждиге вахар муха хир ду йолехь аьлча, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة». Цо цига дӀавоьдуш боккхуш болуш болу ког, хӀора кога цӀарах Дала къиношна гечдар ду цунна, хӀора кога цӀарах АллахӀ Дала ялсамани чохь шен гергахь долуш долу дарж лакхадоккхур ду цунна, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏеламнаха аьлла, Дела реза хуьлда царна массарна а, иштта гӀаш вахар доцург, масала, тӀехууш йолу хӀума говр хуьлийла иза, машен хуьлийла иза. ТӀаккха муьлхха а шеца хьо воьдучу метте дӀасакхачош волуш йолу, тӀаккха велосипед хуьлийла иза кху заман чохь, масала, муьлхха йолуш хӀума бен яц, ткъа гӀаш вахча бен хир яц ял али, тӀаккха дагадогӀу цхьацца волчунна. ТӀаккха Ӏеламнаха аьлла, Дела реза хуьлда царна, муьлхха йолуш йолу хӀуманца хьо тӀаккха вахча а башло яц, тӀаккха Дала хьуна тӀера цхьа къа дӀадойуш, тӀаккха цхьа дарж хьуна хьалаайдеш. ХӀоразза ахь дӀабоккхуш болчу кога цӀарах, тӀаккха хӀора ахь дӀайоккхуш йолчу гӀулча цӀарах. Оцу тайпана Дала дика деш ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамехь хаза эца ма-деззара ламаз эцна, цул тӀаьхьа шена Дала тӀедиллина долуш долу фарз ламаз, Дала мукъалахь маьждиге дийр ду-кх ас аьлла, маьждиге вахана шена фарз ламаз тӀера даьккхина волуш волчу стагана. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала оцу доккхачу дикане вай кхачадойла, къинхетаме волчу АллахӀ Дала Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар а, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна, къинхетаме волчу АллахӀ Дала дуьне а, эхарта а декъалдойла. والحمد لله رب العالمين.